Kardom, kadokave Anytime Today News kelang aphan arni kangsam kardom pajirlo. Pini arni kangsam prime time birta along pen neli Sami Donalisha Lekthepi, non arjupon tha birta angton. Howraghat edon ahem kanghu kilu lapen areng hu kepaso anparta speaker gari lapen hem ahormu kanghupon. Howraghat town angbong chitim chit along patove porphai hini apor malom bang phli bang pho pangthek thekthe atum inut lo thanbang Bidyaram Singnar lapen ahem asor Sobita Teronpi ahem ludam choksi areng hu kepaso lapen Swift agari anparta mobile hini lapen hem ahormu kanghupon alam keklang. News Desk Report, Anytime Today News. এই কালি ৰাতি 1:30-2টা বজাত এনেকৈ হ'ব। আমিতো এতিয়া সময়টো চাব পৰা নাই, কাৰণ আমাক ডাইৰেক্ট আহি বিচনাতে আহি এটেক কৰিছে। আমিতো শুই আছিলোঁ ঘোৰ টোপনিত। আৰু কালি মই ওদালগুৰিৰ পৰা আহিছিলোঁ, 4:30 বজাত আহি পাইছিলোঁ, ভাগৰ লাগে কাৰণে শুই আছিলোঁ। হঠাতে আহি বিচনাতে এটেক কৰিলে। তাৰপিছত ক'ত কি আমিও সপোন নিচিনা লাগি গ'ল ঘৰতে আৰু মাৰপিট কৰিছে অলপ, সিহঁতৰ মুখলৈ অলপ চালে মানে মাৰে, কিন্তু পিছত শেষত মানে আমাক হাত ভৰি বান্ধি দিছে আৰু মোৰ ঘৰৰ মানুহজনীক বেছি মাৰধৰ কৰিছে অলপ, তাই ধৈৰ্য কম চিঞৰ বাখৰ কৰাৰ কাৰণে আৰু তাইক অলপ বেয়াকৈ মাৰিছে, বহুত বেয়াকৈ মাৰিছে। ছাৰ, ৱালৰ ওপৰেদি পাৰ হৈ কেনেকৈ গৈছে? ৱালৰ ওপৰেদি কেনেকৈ পাৰ হৈছে তো ক'ব নোৱাৰোঁ, আমিতো শুই আছোঁ, কিন্তু ৱালটো চিনবিলাক আছে, এতিয়া সেই দেখা পাইছোঁ মই। তো ৰাতি ধৰক আমাক হাত ভৰি বন্ধা আছিলে, তেনেকেনে হাতেৰে কামুৰি কামুৰি খুলিলোঁ, খুলি সিহঁতে ৰুমকেইটাতো আন্ধাৰ কৰি থৈ গৈছিলে। বহুত সময়ৰ পিছত ভয়ে ভয়ে লাইটখিনি অন কৰি আমি ডাইৰেক্ট থানালৈ গ'লোঁ আৰু দুজন সেইকাৰণে। তাৰ গাড়ী নিলে, গহনা পাতি নিছে। মোবাইল? মোবাইল দুখন লৈছে আৰু হেৰি নিছে, কিবা হাৰমনিয়াম। সিহঁতে বাকচটো কিবা বাকচ বুলি ভাবিছে। হাৰমনিয়ামখন নিছে। হাৰমনিয়ামখন সেই চাবি বিচাৰোঁতে মোক মাৰিছিলে। ছাৰ, গ্ৰিল ভাঙি দুখন তিনিখনকৈ দৰ্জা ভাঙি। অ, দুখন দৰ্জা ভাঙিছে সিহঁতে, গ্ৰিল ভাঙিছে। অ, যথেষ্ট মাৰপিট কৰিছে। অ, বহুত মাৰপিট কৰিছে। একদম হাওৰাঘাটৰ মাজমজিয়াত আপোনাৰ ঘৰ, হাওৰাঘাট নগৰ। হয়। তে দুখ লাগিছে, মইতো যিমান পাৰোঁ সমাজৰ ভালৰ কাৰণে কৰি আছিলোঁ। দুখীয়া ল'ৰা ছোৱালীকো ফ্ৰীকে পঢ়াইছিলোঁ, কাৰো পৰা পইচা লোৱা নাছিলোঁ। Karbi Anglong Gospel Artist Society KGAS pen Padma Shri Pokhila Lekthepi aphan karcho lapen aman kepidam. Jakong niphai 29 arni Karbi Anglong Gospel Artist Society KGAS meiphu Markson Rongphar pen japonsi Padma Shri Pokhila Lekthepi ahemtun Diphu along an humridamsi India President Droupadi Murmu rideng pen kedamtang Vosik niphai 23 arni Padma Shri Award chedengdundet pen aning arong chekhang un-isi KGAS abitung atum pen archodam. Adap porphai 11 malom Padma Shri Pokhila Lekthepi ahemtun an palesi Karbi poho bouquet heihui pen aman chipiponsi Karbi Anglong Queen of Melody lunsepi Padma Shri Pokhila Lekthepi kelunpon alunjir gospel mate Arnam alunjir luncheto lunrapsi Arnam along pathepon. Jaimek along KGAS dunmeiphu Matthew Rongpi, kongchunbang Monison Teron, Prayer in Charge Christina Ingtipi lapen lun thekser thekser atum chetongdun. News Desk Report, Anytime Today News. Karlitang Kidi Tisso amen pen Upper Deopani Summer Village League Football Tournament angdung kiti kapamanpon. Lasonsi Jakhong pho niphai 29, 2026 arni Karlitang Kidi Tisso amen pen Upper Deopani mate athak Arnam Langpi M School pathu aklam along Summer Village League Football Tournament angdung kiti kapamanpon. Bangso angdung kiti kapamanpon along kepathupon lake Langhorlam FC lapen Langsothedong FC pensi pathuponlo. Anparta bangso angdung kiti kepamanpon ajaimek along kachophapon alohi sarpo aman pen kachetongdun Loren Tisso, Kidu Tisso asusilet, Rajkumar Reddy Secretary DSA lapen Diamond Teron Siloni Jan Lem Secretary, anparta rong asar GB SGB atum pen chetongdunsi bangso angdung kiti kepathupon along ardi pidun. Lapen Kidu Tisso komatlo pulo tangte Kidu Tisso henlo Upper Deopani havar along nangkahumri cheng mate kevang cheng abangphulo pusi bangso jamek along Kensing Teron pen than pachinipon. Lapen patumi angdung kiti kapathu kapamanpon along Langhonlam FC lapen Langso Thedong FC kepathupon angbong phai-ve pen phli an goal chipiponsi Langhonlam FC atum kechengsi nong-e chepalongpon. Arnam Langpi pen Dhorom Terang report, Anytime Today News. Pini prime time ke lapu-an si ingtonpon iklo, dome thakme, kardom.